Вежарий, ассаламу алейкум. ХӀара видео 22 августа дӀаязъеш ю, буьйсанна 10-гӀа сахьт, 10-гӀачул ах даьлла хан а ю. ТӀаккха оцу Калмыкехь долу хьокъехь аьлла, цхьа хӀума ала лаьара суна. ХӀинца хӀокхахь сан связь дика яц бохучу, интернет дика яц, хӀара дӀа муха гӀур ю ца хаьа суна, сайн ма-хуьллу передаче хьожур ву со через канал. И цигахь кхаъ Ӏуьйранна, цига вовшах а кхетта, иштта цхьа хӀума къастам бан а, разборкаш ян а, цунах цхьа йист яккха а, уже 1000 сов кегий нах вовшах кхетта аьлла, хиъна иштта накъосташа хабар даийтинера. ТӀаккха оцу хьокъехь хӀинца делкъал тӀаьхьа суна хиъна ду и. Оцу хьокъехь цу юккъера цхьацца, оцу группаш юккъехь болу кӀенташка цхьацца вист а хилла со, хӀун дог-ойла ю, хӀун дан гӀерташ ду аьлла. Юха цига соьга и томар кхаьчнера и сообщение. Со бакъ цӀахь а вац, соьга томар кхаьчнера и сообщение. И цигара Калмыкехь волу представитель Романига, цуьнан заместитель Ӏумарига дӀаяхьийтинера и. Цара и бакъ ду дац хьажа аьлла, хӀунда аьлча соьга кхаьчча юкъахь цхьа а номер хӀума яцара. Юха цара и бакъ ду аьлла, шаьш оцу хӀуманна тӀаьхьадойла лелаш ду аьлла, йист яккха гӀерташ лелаш ду, и стаг чуволийта гӀерташ лелаш ду. И цигара Калмыкин главага а даьккхина шаьш и хӀума, министр МВД-га даьккхина. И гӀуллакх конкретно цхьа экстремизм бохуш, оцу цхьана цхьа воккха хьаькамо поручить дина ду цигахь, церан хьаькамо. Цунах йист яккха аьлла. И хӀума заниматься деш ду шаьш, хан еза шайна аьлла, элира цара. Ткъа цул тӀаьхьа тахана делкъал тӀаьхьа хиъна, что иштта группа чохь вовшах кхеташ кегий нах буй, цига бан гӀерташ. Цига бан гӀерташ группа чохь вовшах кхеташ кегий нах буй хиъна хӀинца. Жима хьалхо. ТӀаккха иштта уьш вовшах кхеташ буй, сайн балха тӀера накъосташка, хьаькамашка хаийтинера ас, иштта уьш вовшах кхеташ бу шуна, уьш гӀахь нагахь санна, чӀогӀа цхьаммо обязательно со стороны веана провокаци йина, цигахь зулам хила мегаш ду шуна, цӀий Ӏан мегаш ду шуна, хьовса дезара цу гӀуллакхе аьлча. Цара а шаьш хӀума хьовсуш ду, оцу хӀуманна в любом случае и стаг, и зулам дина волу, и вай йишина тӀекхойкхуш волу, и стаг в любом случае вуьтур волуш вац, цуьнан таӀзар по-любому дийр долуш ду. Оцу кегий нахе жима собаре хила ала, Ӏа тӀе ала аьлла. Иштта аьлла соьга. ТӀаккха шу иштта дог-ойла а йолуш, шу иштта вай нахана, вай йишина, тем более дог лазаш а долуш, мичча хӀуманна а хьаллеташ а долуш, и дог довха а долуш хиларан доккха хӀума дара вайна. Иштта нохчий ца хилча, вай йиш яц цхьанний агӀор. Амма и цхьа хьагуш долу суртехьа, цигахьа и болх беш бу оцунна тӀехь. Хийла, хӀо чохь ас цхьацца хӀума дуьйцу эццехь хӀара диний, вукханахь важа диний бохуш дуй. Ас хӀо чохь дуьйцуш дерг ах-м мухӀли хир дац, гӀеххьачул уьтталгӀа дакъа дуй те аьлча, дукха хӀумаш хуьлу шуна. Шадерг шуьга дуьйцучохь а ца хуьлу шуна. Цундела вай нахана тӀе куьйгаш кхийдийта йиш яц, но лелош дерг в первую очередь вай по закону ца лелича, вай йоӀарш хӀуттуш хӀума хир ду. ТӀаккха цхьаболчара эр ду соьга, закон мичахь ду, вай хьийзош ду, Россия иштта вай таӀзар деш ду, чудухкуш ду аьлла. Иштта эр ду, цхьана агӀор уьш харц а хир бац, бакъдерг дийцича, но вай цхьа хӀума дича, вайна хуьлий и закон? ТӀаккха вайна и хуьлуш хилча, нахана а хила деза и. И нахана хилийта ницкъ кхача а деза вай, оцу тӀехь къахьоьгуш а ду Дала мукъалахь. ТӀаккха чӀогӀа дегӀар ду шуьга. Ӏуьйранна кхана вовшах а кхетта, цхьана Шелковскойх цигахь вовшах а кхетта, цига хьаладоьлхуш ду аьлла, оцу Элиста доьлхуш ду аьлла баха и Калмыки. Собаре хилахьара шу. Аша дахча цига, мелла шу ас къамел дича шаьш сразу лата доьлхуш дац, шаьш йист яккха доьлху, шаьш дистхила доьлху, хӀара-хӀара аьлла къамел до оцу кӀенташа дуй. Хаза дог цӀена кӀентий бу уьш, хаза къамел до цара, ала хӀума дац абсолютно дуй. Но просто и печальный опыт бохург ду, иштта цхьацца хӀумаш, дуьненахь хилла хӀумаш ду уьш, иштта меттехь. Ва вахана эццахь цхьа зуламхо ван а веана, и миччанхьара хуьлийра, муьлххачу агӀор хуьлура и дуй, муьлххачу агӀора хила там болуш ву и. Цо дехьа-сехьа цхьа стоп кхоьссичхьана дуй, цӀий Ӏаьнний ду цигахь, хаза нехан санна чӀогӀа зулам хила сахьт дац цигахь. Оцу стагана тӀехь беш болх бу шуна. Иштта вита йиш йолуш а вац шуна. Иштта шуьга дӀаала аьлла, соьга ала а аьлла шуна. В любом случае, цунна тӀехь беш болх а бу, и вита йиш йолуш дац аьлла, шуьга дӀаала аьлла, соьга ала а аьлла шуна. Кхин цхьа хӀума а ду. И зудчуьнга шега а, цуьнан номер карайина, соьга цхьа накъосто яийтинера цуьнан номер а. Телефон тоьхна зудчуьнга а вистхилча, цо а баха, цуьнан цӀийнан дега вистхилла со. Цуьнан цӀийнан дас яздина аудио а ю, иза ас хӀокху чохь хӀинца шуна хозуьйтийла хир дац сан, хезар яц шуна. Аса оцу группе чохь болчаьрга, цаьрга и аудио передать йийр ю, цига группе чу выложить яхьара, распространить яхьара аьлла. ТӀаккха оцу зудчуьнан вешига а вистхилла со. Цара хӀун баха аьлча, нах иштта шайна Ӏедалера нахам муххале цига болх беш бу хаа ма хиънехь, подключить дина цига, хьовса аьлла, шадерг шайга далуш дерг деш бу уьш. Но цхьаннахьа болх беш боцушехьа, лело обязанный боцушехьа, кӀентий иштта ара а бойла, шайна оццул са а гатдина, лелаш хилара шайна чӀогӀа доккха хӀума ду и, чӀогӀа синтем бу и, амма и церан сихалла бахьанехьа шайна а зулам хила мега аьлла. Оцу ша оцу зудчуьнца къамел дина ас. Цо, например, хӀун бахара аьлча, шаьш чӀогӀа дукха хан ю оцу Калмыкехь Ӏаш, хӀинца и цхьа стаг воцург шайна кхечу кепара, кхечаьргара хила зулам дацара шайн, нормально Ӏаш дара шаьш, нормально лухо бара шайн баха. Просто хир дерг хӀун ду, даже если шу хьала а гӀоьттина, кхана дӀадахча, даже хир дерг хӀун ду. И стаг в любом случае цара къайлавоккхур ву, цара къайла ца ваккхахь, ша ведда дӀагӀур ву, къайлавер ву и. Шуна и кара а вогӀур вац, ма-дарра дийцича. Шу цхьаьна декъа гӀерташ делахь а, аша каравеанчун доькъар ду и, тӀаккха а зулам ду и. ТӀаккха шу де, хӀан-хӀа аьлла, аша цхьанна хӀума а ца деш, шу цхьа барт хатта даха а дахана, например, дӀахӀиттича а, эццу а веана цхьаммо со стороны дехьа-сехьа хӀума кхоьссичхьана, зулам ду и. Иштта дита йиш йолуш хӀумаш дац шуна и. ХӀунда аьлча цхьаъ а, шиъ а, кхоъ а хӀумаш дуьтуш хилча, вай нахана дукха атта тӀекхийдар бу. Вай шадерг дуьтуш делахьара, вай цхьанна дӀасадовла йиш йолуш а хир дацара. Иштта атта хӀумаш дуьтуш дац шуна аренца. Сразу наказать бан йиш ца хилахь а, шен хан-заман царна еш ма ву. И хаа деза шуна, хаа а хаьа шуна. Цундела оцу тӀехь хийла къахьоьгуш нах а бу шуна. Сихалла ма яхьара аша. Собаре хилахьара шу, Ӏадахьара шу, чӀогӀа дехар дара шуьга. Шу и благородный порыв цхьано яхьа а яхьана шена для провокации использовать яхь, гуттар а цунах сингаттам бу шуна. Собар дахьара аша, чӀогӀа дехар ду шуьга. Тахана вайгахь долу хьал галдаккха лууш дукха нах бу, тайп-тайпана агӀор дукха нах бу. Цундела вай долу хьал кхин а тада, кхин а нисдан хьовса дезара вай. Суна лично хазахета, иштта кегий нах, иштта бала а кхочуш, иштта сингаттам болуш, оцу хӀуманна иштта дог-ойла йолуш хилар, Дала дукха дахадойла шу. Но сихалла дика яц, баккхийчара бохург ладогӀара аша, собар дахьара аша, и чӀогӀа дехар дара шуьга. Цунах Дала мукъалахь цхьа йист ца йолуш дуьсур хир дац шуна. Иштта хӀума ду, Дала аьтту бойла, Дала собар лойла вайн массарна а. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.